Dwi'n me'wl rhan negas y geiria jyst rhyw fath o internal monologue rhywun yn trio roi cic yn din nhw hun a ella ddim yn bod yn rhy gyfeillgar efo'i nhw hun ella'n deud wbath 'sa ffrind ddim yn fodlon deud. Ma'r yy y sŵn yn y gân mae o'n hollol gwrth-ddeud yr lyrics eitha bleak 'ma yndi mae o'n... Yndi. ...gân reit hapus pan ti'n gwrando arno fo. A ma'r albym newydd ar y ffordd a ma' hon yn mynd i fod arni. Excited i ryddhau'r albym yma? O definite yndan. Ma' 'na ddipyn o amser 'di bod ers ni ryddhau'r un cynta. Oes. Ma' 'di bod reit neis 'dan ni 'di gor'o' dysgu hon yn fyw er mwyn 'llu chwara fo heddiw a ma' clwad o allan fel 'a am y tro cynta yn wbath reit braf 'fyd. Rhyw syniad o sut fyddan nw'n swnio lawr y lôn pan 'dan ni yn gigio n'w mewn ffor. A 'dych chi'n mynd i fod yn chware yn y Hwylfan, 'dyn ni yma yn y Hwylfan yn Gaernarfon, ydych chi byth yn me'wl 'sech chi'n neud sesiwn fyw yn fa' 'ma? Na, dwi'm 'di bod yn fa' 'ma ers o'n i tua deg oed mae'n siŵr. Na, na na finna chwaith. Oedd partis pen-blwydd. Oedd. Oedd o'n boblogaidd pan o'ch chdi'n tyfu fyny doedd? O'n i ddim yn mynd efo Iw i'r partis achos dwi bedair mlynedd yn hŷn na fo. Ie. So sa fo 'di bod yn bach yn weird ond... Fysa. A hefyd swn i ddim 'di licio fo oed yna dwi'n gwbod bod o'n rel... Yy wel ie. Rêl un pan o'dd o fach ie. Dwi 'di clywed oddach chdi'n rêl un hefyd do? Ei! 'Dych chi fod yn ffrindia bois? 'Dan ni'n ffrindia ŵan yndan.